ga law. Lagaza online mungga lamang kaw na Karai Kasang a mungga htawn tsun na hkawhkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Lagaza ja Jubli ga baw rai nga ai, Grau kaba ai amu ngu ai ga baw hte anhte chyum n-gun la sa wa ga. Chyum daw langai hpe hti na nngai. Yawhan a laika daw kaba 14, daw kaji 12. Nanhte hpe ngai kaja wa teng teng tsun made ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai galaw ai amu lu galaw na ra ai. Dai hta grau kaba ai amu mung lu galaw na ra ai. Ndai Chyum daw gaw Madu Yesu tsun ai ga rai nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw shi a hpang hkan ai sape ni hpe shi galaw amu hpe galaw na ra sharawng ai ngu hpe ndai kaw mu lu ai re. Ndai gaw grau kaba ai amu nga shaloi, ndai Madu Yesu a mying ningsang hte mauhpa lamik kumla ni galaw na lam hte, ndai masha ni hpe e Madu Yesu Hkristu hpang de woi sa wa na, shanhte a sak hkrung lam ni galai shai ai lam ni re ai, ngu hpe mu lu ai. Ndai lam hpe Madu Yesu gaw ndai Marku laika daw kaba 16, daw kaji 17, 18 kaw mung, anhte mu lu re. Madu Yesu gaw shi a hpang hkan ai sape ni hpe e, mauhpa hpung shingkang, Madu a hpung shingkang mauhpa lamik kumla ni hpe galaw nna, ndai Karai Kasang a mungdan hte seng ai kabu gara shiga hpe htawn tsun na ra sharawng ai, ngu hpe ndai gaw anhte mu re. Anhte ndai kasa laika kaw mung ndai lam ni, Yesu a ndai sape ni ndai magam bungli hpe galaw lai wa ai, ngu hpe anhte kasa laika hta mung mu lu ai re. Bai na, Yawhan laika daw kaba 14, daw kaji 13 hta Madu Yesu gaw, nye a amying gang nna nanhte hpyi mahpyi ngai madat ya na nngai, nga na nang kaw ma tsun da hpe mu re. Ndai Madu Yesu a mying ningsang gang nna akyu hpyi ai, ngu hta mung anhte lam lahkawng mu lu ai re ai. Langai mi gaw, ndai akyu hpyi ai shaloi, ndai Karai Kasang a myit ra lam hte maren hpyi ra ai, ngu hpe mu ai. Bai na, nambat lahkawng hku na gaw, ndai akyu hpyi ai lam gaw, Kawa Karai Kasang hte Kasha Madu Yesu Hkristu a hpung shingkang shadan hkung na matu myit mada ai hte, ndai Madu Yesu a amying ningsang hta kamsham ai hte hpyi ra ai, ngu hpe mu ai. Nye a amying gang nna nanhte hpyi mahpyi ngai madat na, nga ndai akyu hpyi lam ni hpring tsup ai shaloi gaw, anhte a akyu hpyi nsen ni madat ya na, ngu ai lam hpe nang kaw mu ai. Dai hta e, ndai Madu Yesu a mying gang na akyu hpyi ai shaloi, ndai Madu Yesu shi nan hpyi ai zawn, ndai hpyi ai lam ni dik tup wa na, mahtai jaw na, ngu ai lam rai nga ai. Ndai Karai Kasang myit ra ai lam hte kamsham ai hte hpyi ai a akyu hpyi a atsam gaw grai kaba ai, ngu hpe nang kaw mu lu nga ai re. Bai na, daw kaji 14 kaw, ndai Yawhan laika daw kaba 14, daw kaji 15 kaw, nanhte ngai hpe tsawra myit dai rai yang gaw, nye a ga matsun hkan shatup na myit dai, nga na, ndai kaw mung tsun da ai. Ndai Chyum daw kaw yu ai shaloi, ndai Madu Yesu hpe tsawra ai hta e, ndai madat mara hte tsawra ai ngu galoi mung nga ra ai ngu hpe madung tsun da hpe mung, nang kaw mu lu ai re. Madu Yesu hpe tsawra nna, shi a mungga hpe manu shadan hkan sa ai lam hpe tengman ai hte seng ai wenyi jaw ya na, nga na, ndai gaw, tsun da hpe mu lu ai re. Anhte ndai Yawhan laika daw kaba 14, daw kaji 16 kaw, ngai mung Wa kaw hpyi nna, Wa mung nanhte hte prat tup rau nga na matu, tengman ai hte seng ai wenyi ngu ai shalan shabran ai wa kaga, nanhte kaw shangun dat ya na ra ai, nga na ndai gaw tsun da ai. Ndai gaw tengman ai hte seng ai wenyi nga na tsun da ai. Ndai gaw Madu Yesu Hkristu shi nan tengman ai lam a madu re hte maren, ndai Madu Yesu a wenyi ngu ai tsun ai re ai. Dai majaw, ndai tengman ai, ndai wenyi gaw tengman ai lam madun ai, tengman ai ninghtoi hpe madun ai, n tengman ai lam ni hpe chye ginhka shangun ai hte, kamsham ai ni hpe tengman ai lam de sharin achyin ya ai, ngu hpe, ndai kaw mu ai re. Dai hte maren, ndai gaw shalan shabran ai wa ngu ai kaw mung, ndai Madu Yesu Hkristu gaw Chyoi pra ai Wenyi hpe, ndai gaw shalan shabran ai wa ngu na tsun da re. Ndai shalan shabran ai wa ngu a lachyum hpe bai yu shaloi gaw, ndai Grik ga kaw na sa wa re, shi a lachyum gaw karum na matu nga ai wa, galoi mung anhte hpe karum na matu nga ai, ngu ai lachyum re. Bai na shi a kaga lachyum law law mung nga ai re. N-gun atsam jaw ai wa, shalan shabran ai wa, karum ai wa, machye machyang jaw ai wa, jinghku wa, i galoi mung karum ai, mai kaja lam hpe karum ai wa, ngu ai re. Lam mi hku tsun ga nga yang, ndai mungkan ga ntsa Madu Yesu galaw mat wa ai lam ni hpe Chyoi Pra Wenyi gaw matut na galaw na, ngu ai lachyum rai nga ai. Ndai Chyoi Pra Wenyi atsam hte ndai sape ni gaw, shanhte n-gun atsam hpe lu la na, shanhte a asak hkrung lam hta e, tengman ai lam hta shanhte asak hkrung lam hpe, ndai Chyoi Pra Wenyi sharin ya hte, shanhte gaw matut na, Karai Kasang a mungdan a matu shanhte sasana magam bungli ni hpe galaw gun hpai ai, ngu hpe mu lu re. Kaning rai ruyak jam jau ai aten hta rai timung, n-gun atsam jaw ai, tawt lai lu ai, rai na myit tsun ai, salan shaban ai wa ngu ai galoi mung rau nga ai, bau sin ai hte rau rai na, ndai grau kaba ai amu ni hpe galaw lu lai wa ai, ngu ai ndai sape ni a lam hpe anhte mu lu re. Ya, dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang a sasana magam bungli ni hta anhte galaw gun hpai sa wa shaloi, anhte hta yak hkak ai lam ni, tawt lai ra lam ni anhte nga re. Dai hta sha n-ga, anhte langai hkrai a asak hkrung lam hta mung, anhte hta e byin hkrum hkra nga ai, anhte a mung masa lam, yak hkak ai lam amyu myu kata kaw mung, ndai anhte hpe e tengman ai hte seng ai wenyi ngu ai salan shaban ai wa, ngu ai Chyoi Pra Wenyi anhte hte rau nga nga re, anhte hpe galoi mung lam woi ya nga re, anhte hpe grau kaba ai magam hta anhte hpe galaw lu na atsam jaw nga re. Anhte maga hku na gaw, anhte Madu Yesu hpe tsawra ai hte shi a mungga hta anhte gaw sadi dung let anhte gaw mungga hpe manu shadan let, sak hkrung ra nga ai. Madu Yesu hpe tsawra ai hte madat mara lam hta e, rai na Madu myit ra ai lam a matu, Madu a mying ningsang hta akyu hpyi ai, anhte a hpyi ai, anhte a ra sharawng lam ni gaw Karai Kasang a hpung shingkang a matu anhte daw jau re yang, anhte a hpyi lam mahkra madat ya na, anhte a sak hkrung lam gaw grau kaba ai amu hpe anhte ni lu galaw na, anhte a sak hkrung lam gaw Madu a hpung shingkang hpe shadan let anhte a sak hkrung lam ni matut na anhte gaw gap sa wa lu na re, ngu na yawng hpe n-gun jaw let hkum tim nngai law, yawng hpe grai chyeju wa sai.